Цӕгат Ирыстоны районты сӕйраг райхалинаг фарстатыл дзырдтой абон муниципалон скондты ӕмбырды. Сарӕзтой йӕ Дигорайы. Разамынд ын лӕвӕрдта Кировы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Нагуысаты Барис. Бацархайдтой дзы республикӕйы иннӕ районты сӕргълӕуджытӕ, стӕй культурӕ ӕмӕ ахуырады къабазы разамонджытӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон кусджытӕ. Республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина радзырдта ног рӕвдауӕндӕтты рацарӕзты тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма ныхас цыд районты скъолаты робототехникӕйы къордты кӕй байгом уыдзысты. Ӕдӕппӕтӕй хъуамӕ уой 40. Ахуыргӕнджыты бацӕттӕ кӕндзысты технопарк Кванториумы кусджытӕ. 2010 азмӕ пъланмӕ гӕсгӕ цы куыстытӕ хъуамӕ бакӕной, уый тыххӕй радзырдта Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министр Къубалты Эльбрус. Куыд загъта, афтӕмӕй ацы аз ӕргом аздахдзысты Хетӕгкаты Къостайы номыл уынгты, цыртдзӕвӕнты ӕмӕ мемориалон фӕйнӕджыты уавӕрмӕ. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды архайджытӕ ныхас кодтой нациты хсӕн бастдзинады фарстатыл. Уымӕ дӕр уыдзӕн лӕмбынӕг цӕстдард. Уымӕй алчидӕр ӕмбары, цы хӕстӕн ыл ӕвӕрди, уый, ӕмӕ ма сыл хицӕн хатт, ноджыдӕр ма иу хатт лӕууыдыстӕм ӕмӕ сӕ нӕхицӕн дзы хатдзӕгтӕ скодтам, кӕцытӕм, кӕцы фарстатӕм ма нӕ ӕркӕсын хъӕуы, цы проблемӕтӕ ма дзы баззади ӕнӕлыггондӕй. Ӕмӕ уыцы фарстатыл ӕрныхас кодтам ӕмӕ дзы нӕхицӕн хатдзӕгтӕ скодтам, дарддӕр куыд кусдзыстӕм, цӕмӕй уыцы нацпроекттӕ царды рауадзӕм, уый тыххӕй. Муниципалон скодты радон ӕмбырды ма архайдта ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады хайады хицау Александр Данилов. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕрды райдайӕны уӕлдай ахсджиаг у фылдӕр ӕргом сывӕллӕтты улӕфӕн бонты рӕстӕг ӕдасдзинадмӕ аздахын. Найӕн бынӕтты уавӕртӕ сты ӕвзӕр, стӕй фаг кӕй не сты, уый дӕр дызӕрдыг у. Уый фӕдыл районты разамонджытӕн бахӕс кодтой хъуыддагмӕ ӕркӕсын. Ауӕхӕн ӕмбурдтӕ ӕгас райони дӕр кӕци проблемитӕ ес, уонӕбӕл радзорӕн, удта кӕмӕ уже ечи гъуддӕгти хуӕздӕрӕй ка бакодта, уонӕбӕл дӕр радзорун, цӕмӕ уӕхӕн ӕмбурдтӕ хуарз ӕнцӕ, удта ма си республиканский министерстви дӕр фӕууй, федеральный оргӕнтӕ ка нцӕ, уонӕй дӕр фӕууй, ма мӕмӕ гӕсгӕ ачи ӕмбурдтӕ хъӕбӕр хуарз ӕнцӕ. Ахеддӕр ӕвӕджи нӕ гъӕунцӕ, фал ма еу хатт ба фембурд кӕнӕн ма хуарз гъуддаг ӕй.